the third whispered prayer of Imam Zain al-Abidin, peace be upon him. About the fearful. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. In the name of Allah, the All-Merciful, the All-Compassionate. إلهي أتراك بعد الإيمان بك تعذبني أم بعد حبي إياك تبعدني. My God, what thinkest thou? Wilt thou chastise me after my faith in thee, drive me far away after my love for thee? أم مع رجائي لرحمتك وصفحك تحرمني أم مع استجارتي بعفوك تسلمني. Deprive me while I hope for thy mercy and forgiveness, forsake me while I seek sanctuary in thy pardon? حاشا لوجهك الكريم أن تخيبني ليت شعري للشقاء ولدتني أمي أم للعناء ربتني. How could thy generous face disappoint me? Would that I knew, did my mother bear me for wretchedness? Did she nurture me for suffering? فليتها لم تلدني ولم تربني وليتني علمت أمن أهل السعادة جعلتني. Would then that she had not borne me and had not nurtured me. Would that I had knowledge. Hast thou appointed me one of the people of felicity. وبقربك وجوارك خصصتني فتقر بذلك عيني وتطمئن له نفسي. Hast thou singled me out for thy nearness and neighborhood? Then would my eyes be gladdened, and in that my soul reach serenity. إلهي هل تسود وجوها خرت ساجدة لعظمتك. My God, dost thou blacken faces which fall down in prostration before thy mightiness? أو تخرس ألسنة نطقت بالثناء على مجدك وجلالتك. Dost thou strike dumb tongues which speak in laudation of thy glory and majesty? أو تطبع على قلوب انطوت على محبتك. Dost thou seal hearts which harbor thy love? أو تصم أسماعا تلذذت بسماع ذكرك في إرادتك. Dost thou deafen ears which take pleasure in hearing thy remembrance according to thy will? أو تغل أكفان رفعتها الآمال إليك رجاء رأفتك. Dost thou manacle hands which expectations have raised to thee in hope of thy clemency? أو تعاقب أبدانا عملت بطاعتك حتى نحلت في مجاهدتك. Dost thou punish bodies which worked to obey thee until they grew thin in struggling for thee? أو تعذب أرجلا سعت في عبادتك. إلهي لا تغلق على موحديك أبواب رحمتك. Dost thou chastise legs which ran to worship thee? My God, lock not toward those who profess thy unity the doors of thy mercy. ولا تحجب مشتاقيك عن النظر إلى جميل رؤيتك. And veil not those who yearn for thee from looking upon the vision of thy beauty. إلهي نفس أعززتها بتوحيدك كيف تذلها بمهانة هجرانك. My God,
a soul which thou hast exalted by its professing thy unity, how wilt thou humiliate him by leaving him? وضمير انعقد على مودتي كيف تحرق بحرارة نيرانك. My God, a heart which has been knotted by its love for thy, how wilt thou burn it in the heat of thy fires? إلهي أجرني من أليم غضبك وعظيم سخطك، يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن. My God, give me sanctuary from thy painful wrath and thy mighty anger. O all-loving, O all-kind, O compassionate, O merciful. يا جبار يا قهار يا غفار يا ستار، نجني برحمتك من عذاب النار. O compeller, O subduer, O all-forgiver, O all-covering, deliver me through thy mercy from the chastisement of the fire. وفضيحة العار إذا امتاز الأخيار من الأشرار، وحالت الأحوال وهالت الأهوال. And the disgrace of shame when the good are set apart from the evil, forms are transformed, terrors terrify. وقرب المحسنون وبعد المسيئون، ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. The good doers are brought near, the evil doers taken far, and every soul is paid in full what it has earned, and they shall not be wronged.